Je me confesse. J'ai cliqué sur voici les 2 choses qui rendent le plus heureux dans la vie. Déjà, le fait d'avoir cliqué, on comprend plus ou moins la loose profonde dans laquelle je suis. Alors déjà, la photo d'illustration m'énerve de base, hein. Une fille toute souriante qui danse pieds nus dans les champs de fleurs. Le vent caressant doucement sa peau. Les cheveux soyeux de la couleur du soleil entourant parfaitement son visage de poupée. Cette dent si blanche que l'on y verrait le reflet de son prince charmant. Dans le ciel, des oiseaux chantant l'ode de l'amour, traînant derrière eux un je t'aime, fait de brindilles. Dans le fond, près du bois chatoyant, des chevreuils jouent au Monopoly avec les ours. Les fleurs qui s'écartent à la venue de la princesse. Parce que oui, mademoiselle est écolo. Non. Je suis désolée, mais non. À qui cette situation arrive, hein? Il faut s'appeler Cunégonde ou avoir pris une sacrée dose de substances illicites. Bon, après une bonne crise de nerfs, 2 antidépresseurs et une séance de yoga, j'ai repris la lecture calmement. Pour l'instant, du moins. Alors, flemmarde comme je suis, vu le titre, je me suis dit, il y aura 2 points, de tirets, de phrases en gras, de sous-titres, que sais-je. Mais j'aurais pas à lire l'entièreté de l'article. Raté. 12 paragraphes en Times New Roman Police 8 pour me dire que le bonheur, je risque pas de l'atteindre tout de suite. Ah bah oui, parce que selon eux, enfin, selon un sondage mené par Oxford Economics, pour être heureuse, il me faut du sommeil, de l'amour et un peu d'argent quand même. Si on parlait de ma situation actuelle. D'abord le sommeil, bah c'est pas ça quoi. Hein. Après une bonne journée de travail bien chargée, j'ai pas toujours les meilleures idées quoi. À 2h du matin, après 12 épisodes de ma série préférée, je décide systématiquement qu'un épisode de plus, ça va pas changer grand chose. Bah non, mes yeux sont tellement rouges qu'un drogué me demanderait quel type de cam je prends. Eh, vu ta tronche, ça doit être de la frappe. Les veines de mon front ressortent tellement que si j'éternue, j'explose. Mais tout va bien. Finalement, je me couche à 4h, réveille à 8h parce qu'il faut bien que je me bouge le cul, et c'est reparti pour un tour. L'argent. Ah bah pour l'instant, ma seule vision de l'argent, c'est tous les paniers non payés remplis sur internet, mais que je garde quand même parce que bon... On sait jamais. Résultat, 3 mois après, avec 24 onglets ouverts en permanence, mon Mac me lâche, je suis ce qu'on appelle une fille chanceuse. Ah moi je suis le genre de fille qui a 9,80€ sur son compte. Tout juste pour pas pouvoir retirer. Et l'amour. L'amour. Alors comment vous expliquer ma place dans l'amour avec un grand A? Moi, je suis l'arbre qui récolte toutes les flèches ratées de Cupidon. Bon, un dernier point tente tout de même de nous rassurer en disant que l'argent fait à peine augmenter le bonheur, tandis que d'autres causes l'augmentent considérablement. Parmi celles-ci, préparez-vous, se balader ou se marier. On se foutrait pas un peu de ma gueule? Non mais balader je veux bien, mais en Belgique, avec 4 jours de soleil par an, ça devient compliqué. Ah bah, 1 heure sous la pluie, le mascara qui coule, la morphe qui te pend au nez, les cheveux qui ressemblent à un poulpe, un camion qui t'éclabousse, un pigeon qui te chie dessus, des « Eh madame, je te jure, je t'ai vu, je tombais amoureux », je suis pas sûre que ça me rende heureuse. Et le mariage, honnêtement, je dois vraiment me justifier? La seule chance que j'ai de me marier pour l'instant, c'est de payer un ex ou épouser un ange obèse qui joue aux fléchettes. Oh et puis mince hein. Et si le bonheur c'était autre chose? Je sais pas, une pizza devant Koh-Lanta, des mon chéri sans liqueur avec un chéri, des footballeurs pros sans les coupes merdiques, du streaming sans pub, des abdos sans sport, la politique belge sans Théo Franken, la France sans Le Pen, le monde sans Trump, et puis évidemment un monde sans discrimination, une planète sans pollution, des leaders sans dictature, et l'humain sans conneries.